Kardom aprang sila kai kini videos nang lang donwer ajer pojer pi tumhan pustame pini bang ke ni nangli tumhan videos nang ke wan pia bang ke lalo nangli tumta ason hormu hem hormu paselam jining hang majong si nangli tumta ason hormu paselam jining hang polotang te alang li tumhan nang humri ik tame la ke ni li tum rong isilo la pubang ni te polo pen hala pubang ni onglo alang li tumhan ni li pustame hedi sofa pakim toy la si alang li tum ke ajata theklo hem ki kimen ke chenglok thing pia kam an plote ajata selam theklo la sinang li tum pustame hedi nang humri ik tame ni li contact number positame nang pg la alang li tum ki kim jong sining dok pulotang te ador ki komben pustame hedi nang li tum long pon ikji alang li tum phanang humri lo pulote la helo alang li tum non bang ni lita sofa pakim tang er hedi color nanga bit pilo jo alang li tum han sikit toilo la sinang li tum taning dok pulotang te hedi nang humri ik tame